Pafzar shawr nga haeq pov-a. Cawqsar de ngar hawr-eu. Yanle, yanle. Aqzaq-awq nyiq mawr laer mqtaq nga. Lanr jav jaev yawfmaf-euq laer lawr. Nuima guvmanr nae-euq laejae duidui nga. Irlanr lanr nae-euq shaeq-aer nae kuq yaw. Uqzaq ngar jir dawqtawv kuf nga. Aqpaq-anr nae ur-eu. Nymr nar shaqbymr bymr-anr keuv artiv-anr lekeuv nga de. Armyav bymr bymr laer. 31. 31 bymr laer bymr nga jeq lawq. Yaciv heu-awq ni, tiqghaq tiq mawr, tiqzawq tiq mawr tiq mawr damq lar-euq yaciv nga lawq. Yawbui-eu hmq nar, Christmas hawr nae-euq tsersiq dzaq-eu laer tiqgar bui nga de lawq. Tanqkhof ngeur dzaeq lov laer nga. Mardae hawq ni lawr mardae. Ngeur jeq jav nga, nyaedzanr nga bae nae lawr. Aernar, tserbymr tiqbymr damq-eu caer nga heu nar. Aqyuif aqnyir deuq, aqyawfmaf nae mrza sharza-euq heugar uqduq tanqnymr baf lef nae jav gar hawsher lawq. Zawr muiq ngeur nga, zawr muiq nga de. Guiqlanq huiqluf. Maqshar caer nga deuq-a lawq. Aqlar pov. Mawrner bawkhov. Khargheu, aer maqnga de bawkhov ni. Lurtsaev lof-aer aqyawf yawf lof-aer tsawqkar nga ler-eu. Lof maqngeur aqjox bi lur-aer deuq. Yaeq geuf beuq lawr. Laftav shaqjir saf, lafov shaqjir toeq mq lawr. Shaqbyaev toeq mq nar mq. Ngaqshaq caer. Guiqlanq sharsaq naeq-aer uqcif tawtaw-ir nae ghawqbyawr lavsav nga haeq lawr. Heugar yawf bidzaq laer ma laq? Lafkhoer ciq-anr laer janrtaq nga lawr. Awqdzaq yawkuir mya laq? Yawmyaq myaq dzaq de. Sanqbof zawr car nya nga lawr.